idol. Mamukot mi idol. Ay. Pang sudan-sudan idol ba? Tara idol oh. Namukot mi idol do. Kami sa kong anak idol nag-arya ron idol ra. Ang ni idol na ipagsudan idol para pang pamahaw idol nya. Apil po idol dala pang pinudto idol. Okay. Hinahini lang idol pag-arya na mo ini idol kay para dili mo hangir idol. Kay muhangir magud idol kung biluhan na mo idol og arya idol muhangir ba. Tara. Iya dia ting. Tara. Ada na. Dili mo hangir ki ada yun. Okay. Idol. Mga idol. Gila na. Idol, humana na gyud mo. Humana na gyud mo idol og kan idol. Tawagan ning aryang pukot idol. Amuan ni rong lambahon idol, among kanon ba? Abugon. Idol, kung napa kani matuloy ron idol. Ito idol, akong gahom na ko idol. Gahom ba gahom? Sapaw. Sapaw tayo idol para mulai kuantog daw. Na. Amto kong jacket ay ako para dating. Ay, nara mo dai. Tara na. Tara idol oh. Ato ang lambahan idol ba? Ato lambahan. Kasi na ako na kung para tinaw. Pagsalom ba? Sa idol ra. Okay. Sida. Dito ba sitro para magkaroon pa. Karon di idol. Namba na mi. Tapos si Papa di idol o naglabay og mga kwan. Okay. Sanahan. Terus Papa di idol o tra. Terus Papa idol. Tra. Terus Papa idol. Naara di mi idol o sa bangka. Okay. Dari mi idol. Dalam mi idol. Say. Aras Papa idol, aras Papa idol. Okay, bunga. Luwal-luwal nila. Grabe yung pagkakabuya idol. Pagkapunga. Diyos. Amo na yung ginuhan ng pukot idol. Kung napakanin na tuloy idol. Grabe. Tama-tama yun idol. Parte yung pagka di mo idol ka ng lalom. Tama-tama naman idol pero parte punga ha. Libra. Tara. Tara idol. Tara guys, kabok na tuloy idol oh, bungit. Nindot sa idol kaning pagkilaw idol ba kilaw. Bungit idol sa kabok pa. Kibra. Tara. Tara. Balik isda idol. Idol oh. Bulbul.
Ah, ka kasudaan yun idol. Pero grabe sura ni ko ang plaster idol kay ako pa yung nagsalom. Ako pa yung nagkuha idol sa tuloy idol. Oh, okay. Ada. Oh. Oh, okay. Nakita ha, kilaw. Mura ta kilaw pa ni karon og ka paksiw pa ni. Sige, bro. Sa ba ni ako ang kuan idol? Ako ang anak idol nga nasimot panguya ba idol? Wa pay gana ni idol. Wow. Sige, bro. Bro, sana. Oh, tara idol oh. Oh, ka ilamay na idol. Muna idol timbungan. Timbungan idol. Okay. Ayan ka. Wala na siya idol. Ka. Dili ako manghod idol o nagbirag pukot. Na pa rin. Nagsalom pa rin si Papa dahil nagkuhan siya sa nasabod ng pukot. Ah. Sakit eh. Sakit. Ah, wala na ra idol oh. Ha. Danggit idol, danggit. Pait idol, pati gini pagka tamis idol makatunok idol. Mani. Mani idol nga sakit yan ni makatunok idol pero lami pud siya idol og sabaw. Na. Kita. Pa. Ubay pa din pagkatuloy idol ba? Na. Kaniil ka nagwa idol, mga mulmul man ni idol. Ang paksiw ni idol. Uy yun ni idol ang pinakadami sa idol, paksiw prito. Makalalay na ni idol, nagkuno tag hungit ni idol. Pagkakaon idol basta natin sudan idol. Oh. Okay. Ya. Sangit. Idol. I-like and share lang ko idol. Dako na kayo nakalipay na ko idol.